Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Шаермы дасяське удмурт кыллэсь нуналзэ нырысьсэ пусйыны. Нунал быръемын со 27-тӥ шуркынмон луоз. Россиысь анай кылъёсъя дышетӥсьёс пӧлын устоез Надежда Мерзлякова, Лудорвайысь удмурт кылъя дышетӥсь. Нош Ижкарысь нылпи сад азбаръёсын тём пеймыт. Ваньмаз ӧвӧл, но куд-огез чапак тазьы уксёзэс шыръяло. Шаерын улӥсьёс асьсэос чектозы, кытчы кутоно бюджет коньдонэз. Удмуртия федерал чектосэ пыриськоз. Табере радызъя. Вань урокъёслэн кӧня ке люкетсы удмурт кылын. Кузебай Герд гимназиын тунсыко пумиськонъёс но тужгес пичиосызлы «Куча-куча, кучапи» акция йӧскалык лыдӟиськонниын. Нимысьтыз дасям открыткаос кузьмамын луозы урамъёсын но Кун Кенешысь депутатъёслы, Удмуртиысь бадӟым предприятие кивалтӥсьёслы. Таӵе малпанъёсын шаермы дасяське удмурт кыллэсь нуналзэ нырысьсэ пусйыны. Солы нунал быръемын ини 27-тӥ шуркынмон. Кузебай Герд гимназия, куинетӥ класс. Пиналъёс туж но туж тыршо. Удмурт кылын нуналэзлы дасяськонлы татын кутскон сётэмын. Бӧрысь та уж борды быдэс гимназия басьтӥськоз. Нуналлы быдэ пумиськись удмурт кылъёс котькытын луозы. Нош кыллэн нуналаз покчиос урокъёс висказы удмурт шудонъёсын шудозы, мультфильмъёс учкозы. Бадӟымъёсызлы «Узы-боры» яке «Пускар» фильмъёсын адӟытон, артистъёсын пумиськон радъямын луоз. Нош тужгес тунсыкоез, дыр, урокъёссэс но удмурт кылын ортчытыны тыршозы. Конечно, вань урокъёсты ми удмурт кылын ортчытыны ум быгатэ, но всё-таки кинлэн вань луонлыкез вераськыны удмурт кылын урокъёсын, история урокъёсын, математика урокъёсын, соос вераськозы мед хотя бы 5 минут, хотя бы уроклэн кутсконаз яке пумаз но удмурт кыл чузъяськыны одно ик кулэ. Вераны кулэ, удмурт кыллэсь нуналзэ кылдытон малпан кемаласенгес ик чузъяськиз ни вал. Берлозэ Елабугаын. Отын нырысетӥ удмурт съезд ортчем дырысен даур тырмонлы сӥзем конференциын та ужпумез выльысь ӝутӥз Александр Шкляев. Соку мон сыӵе чектон сётӥ: ойдолэ со нуналэз каром, куке Екатерина Втораялы Казаньын ода лыдӟизы удмурт кылын 1767-тӥ арын. Яке ойдолэ лэсьтом со нуналэз, куке книга лавкаосы вуиз книга вузаны, кудӥз нимаське «Сочинение, принадлежащее грамматике вотского языка». Соиз но, таиз но ӧз яра. И вот Москваысь егитъёс, соос гожтэт ыстӥзы: ойдолэ, пе, со нуналэз каромы, куке кутэмын вал вот 27-тӥ ноябре государственной кылъёсъя закон Удмуртиын. Ми туж шумпотӥськом, Москваысь асьме егитъёсмы вазиськизы и дэмлазы пусйыны сое, та нуналэз, удмурт кыллэсь нуналзэ, 27-тӥ шуркынмонэ. Чапак та нунал кутэмын вал удмурт кылэз, кун кылэз кадь, юнматӥсь кат асьме элькунамы. Со дыре ик, шуркынмон толэзе ик, ортчыны кутскизы выль, али выль историямы уже, съездъёсмы, вань удмуртъёслэн съездъёссы. Азьпалан мукетыз вамыш: удмурт кыллэсь нырысетӥ нуналзэ рос-прос йӧно, тодэ кылемон ортчытон. Асьмелэн основной цельмы кыӵе? Удмуртъёс пӧлын ик, нош ик опять удмурт кылын-а, или асьмеос, давайте, может быть, выше кызьы ке но тани та цельмес пуктомы. Масштаб мед луысал не только удмуртъёс пӧлын, а паськытгес. Кызьы тӥни со сярысь туж малпаськеме потэ. Татысь ик малпан кылдӥз: удмурт кылын нуналэзлэн кылдэмез сярысь открыткаос лэсьтоно. Кун Кенешысь депутатъёслы, предприятие кивалтӥсьёслы урамын кузьмано. Одно ик кылдытоно кыллэн нуналэныз герӟаськем пусэз. Но удмурт кыллэн нуналэз дорозь туж ӧжыт дыр кылемын. Соин ик кӧня ке дыртоно но. Потэ вал та нунал, вот со сыӵе директивный нунал медам лу, куке ми котькуд адямилы разнарядка сётӥськом, и вот со, значит, лэсьто мар ке, мар асьмеос соослы дэмламы. Татын потэ вал котькудӥз мылкыд карись, кин тодэ, кин гажа удмурт кылэз, кин вала, может быть, уг но тодо ведь, но вала, яратэ, кызьы ке но пыриськыны мед быгатоз. Та нуналэз пусъёзы Россилэн мукет улосъёсаз, кунгож сьӧрын улӥсь удмуртъёс но, оскемзэс веразы кенешчиос. Нош вань ужрадъёс сярысь тодыны луоз мерлыко бамъёсысь. Соосты огкадь «Удмурт кыл» хэштег улын интыяны ӵектэмын. Лиана Слесарева, Сергей Касаткин, Юрий Дроздов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кылъя дышетӥсьёс пӧлын Россия вожвылъяськонын вылӥ дунъет басьтӥз Дэри ёросысь Лудорвай школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Надежда Мерзлякова. «Учитель-мастер» номинациын вормиз. Россия конкурсэ 700-лэсь трос вазиськонъёс вуизы, нош Москвае ӧтизы 30-зэ гинэ. Дано дышетӥсен тодматскиз Вероника Ваулина. Туннэ асьмеос эскером предложенилэсь валтӥсь ёзъёссэ. Надежда Мерзлякова Лудорвай школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса 24 ар ужа, 14-тӥ арзэ школаен кивалтэ. Удмурт кылэз татын дышето нылпи садысен, но Надежда Мерзлякова пусъе: чылкыт вераськись пиналъёс чиньыен лыдъямон. Арысь аре нылпиос ӟучомо, школаязы карысь пиналъёс дышетскыны вуо. Котькудӥныз нимаз ужано луэ, вера дышетӥсь. Сизьыметӥ классэ лыктэм нылаше анаезлы пе шуэ, анаез собере лыктӥз но: «Ну, мама, пожалуйста, только удмуртский, только удмуртский, никаких других языков». Мыным со, конечно, туж бадӟым шумпотон, малы ке шуоно, ну, мон малпасько, быгатӥ дыр тунсыкъяськытыны. Удмурт кылэн тунсыкъяськыны кутскиз Кира Пестова но. Нылаш туэ Лудорвай школае вуиз. Анаез удмурт ке но, семьязы анай кылын уг верасько. Нылаш школае вуэм бераз удмурт кыллы синмаськиз. Мама у меня раньше разговаривала по-удмуртски и говорит, что я больше уже её знаю удмуртских слов. Мне удмуртский язык интересен тем, что вокруг, вот я когда приезжаю в деревню, вокруг меня разговаривают все по удмуртскому языку. И мне хочется тоже его изучать и понимать, о чём они разговаривают. Нужно знать удмуртский язык, чтобы не пропал народ. Мон яратӥсько удмурт кылэ. Удмурт кылэз яратыны, гажаны дышетэ Надежда Мерзлякова. Бурд улаз дышетскем пиналъёсыз выльысь берытско школае ужаны. Мон туж шумпотӥсько, во-первых, Надежда Николаевна понна, со мынам аслам дышетӥсе, со монэ дышетӥз витетӥ классысен. И соингес но мон, наверно, татчы ик берытски, то, что вань на кого равняться, вань с кого пример, опыт басьтыны. Дышетӥсьлэсь ужзэ быдэс Россиын дунъязы. Надежда Мерзлякова анай кылъёсъя дышетӥсьёс пӧлын ортчем Россия конкурслэн «Учитель-мастер» номинациын вормиз. Вожвылъяськонын эссе гожтэмез дунъязы. Ӟеч-а, Петролан, вазиське нош Иван. Нош Петыр: «Не понимаю, я по-вашему не знаю». Та чылкак удмурт калык лексика но асэстэм кылъёс темая видеоуроклэн ог люкетэз. Москваысь жюри та урокез тужгес но вылӥ дунъяз, мур пуштросо луэмзэ ужъяз. Удмурт шаерысь дышетӥсьёс, вылӥ дано дышетӥсьёс. Мон ведь аслэсьтым данме гинэ ӧй утьы, быдэс удмурт шаерлэсь, быдэс удмурт кылъя дышетӥсьёслэсь данзэс утьыны тырши мон вань ужъёсыным. Со сяна, мынам туж трос малпанъёсы кылдӥзы та конкурсэ ветлэм бере, выль кыӵе ке но амалъёс ужам пыртыны, может быть, выль пособиос дасяны. Выль вормон выль ужъёслы кужым сётэ, шуэ дышетӥсь. Матысь дыре ини Надежда Мерзлякова удмурт кылъя выль пособие поттыны дасяське. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Дэбес ёросысь эмъяськонниын 13 нылпиос пневмониялэсь йӧнатӥськонзэс азьланьто на. Кыкез доразы лэземын. Пиналъёслэн тазалыксы та дыре огсыр возиське. Шуге-леке сюремъёсты эмъянъя но через алонъя вань луонлыкъёс кутӥсько. Калык пӧлын ОРВИ, грипп, пневмония висёнъёсъя валэктон ужъёс нуисько. Тодады вайтом, Дэбес ёрос эмъяськонние кылем арняе пневмонияен 15 нылпиос шедизы. Ваньмыз Черкогуртысь шоръёзо школаын дышетскисьёс. Ижкарысь нылпи сад азбаръёсын тём пеймыт, ваньмаз ӧвӧл. Но озьы ке но ужпум чурыт сылэ: нылпи садъёс ӵапак азбаръёссэс югдытон ужын уксёзэс шыръяло. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание Устинов ёросысь анай-атайёс вазиськизы. Ижкарысь Устинов ёросысь одӥгаз нылпи садэ мынон сюресэз анай-атайёс телефонэн югдытоно луо. Татын пеймыт. Куронъёсъя азбар но, пиналъёслэн шудон интыоссы но югдытэмын луыны кулэ. Одӥгъёсыз куронъёсты уксёзэс шыръян понна уг чаклало, мукетъёсызлэн луонлыкъёссы ӧвӧл. Ижкар администрациысь ӧнерчиосын ортчытэм эскеронъёс уноен шуг-секытъёсты шараязы. Шоркарын ӝыныезлэсь трос нылпи садъёс тупатон ужъёслы кулэясько, озьы ик урам югдытонъя но бадӟым ужпум кылдэмын. Езтыл пульыосты, лампочкаосты, тыл кыскись езъёсты, юбоосты вошъяно. Оглом нылпи садъёсысь тупатон-выльдон ужъёсты радызъя быдэстыны 25 миллион манет кулэ. Та ужез Удмуртиысь дышетонъя но наука министерстволы быдэстыны сётэмын. Та но мукет ужпумъёсты сэрттыны луоз выль амалъя. Удмуртия инициативное бюджетирование федерал ӵектосэ пыриськоз. Мукет кылъёсын валэктоно ке, шаерын улӥсьёс асьсэос ӵектозы, кытчы кутоно бюджет коньдонэз. Россиысь тросаз улосъёсын та ӵектосэн ужало ини. Адямиос асьсэос малпало но ӵекто ке, ченгешись керетӥсьёсыз ӧжытгес луо, вера Сарапуллэн кивалтӥсез. Александр Эссен пусъе, таӵе амалъя соос кык арзэ ужало ини. Сарапулын улӥсьёслэн ӵектонъёссылы мийым ӝыны миллион манет висъямын вал, туэ миллион. Таӵе амалъя Россиысь кык куиньмосэз улосъёс ужало. Валамон, али пичи ужпумъёс сэрттӥсько: сюресъёсты лэсьто, урамъёс югдытӥсько. Азьланяз бадӟым ӵектосъёсын но потыны луонлык кылдоз. Если мы примем совместное решение с Государственным советом, да, то ко второму чтению, возможно, в бюджете появится, в бюджете Удмуртской Республики появится порядка 60 миллионов рублей, которые в следующем году будут выделены на конкурсной основе по тем проектам, которые мы получим от граждан. Нош 124 миллион манет туэ, 3 миллион манетлэсь ятыр вуоно арын уже кутэмын луоз Пугачёво котырысь ож тӥрлыкъёсты утялтон-быдтонлы. Лыдпусъёс шараямын кун закупкаосъя сайтын. Тодады вайтом, туэ куартолэзе ожгар частьлэн интыяз тылпу потӥз, со бӧрсьы снарядъёс пуштылыны кутскизы. Тылпу гомаз 300 гектар музъем вылын. Соку верамын вал, ож тӥрлыкъёсты быдтыны ог 7 ар кулэ луоз. Но кун закупкаосъя сайтын ик пусъемын: снарядъёсты утялтон-быдтон уж вуоно арын шуркынмонэ йылпумъяськыны кулэ. Та вакытэ обороная Россия министерствоен подрядчикъёс пӧлын вожвылъяськон ялэмын. Сюмси ёросысь Гура черкогуртысен Зятсозь тупатон сюресэз усьтӥзы. Со ветлыны луонтэм вал. Лэсьтэм сюреслэн кузьдалаез 5 иськем луиз. Выльдон ужъёс элькун программая чакламын вал. Нош «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал программая шаерын 120 иськем сюресъёсты выльдыны чакламын. Вуоно арын Ижкар урамъёсысь 32 люкетъёссэ тупатозы. Тодмо ини, кылсярысь, Берш нимо но Салютовской ульчаосты ресайклинг амалэн выльдозы. Вуж асфальтэз пыргытыса, вылез улэ вӧлдозы. Шаерысь мукет сюресъёс сярысь верано ке, оглом 13 объект пусъемын. Та дырозь ужкагазъёссэс ӧз на дасялэ Воткинск но Дэри ёрос. Оглом «Кышкыттэмлыктэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программая 120 иськем сюресъёсты тупатыны, трассаослэсь 23 люкетсэс выльдыны чакламын. Дэри ёросын улӥсьёс мылкыд каро туризм удысэз азинтыны. Лулчеберетъя ӧнерчиос эскеризы дасям маршрутсылэсь пуштроссэ. Вуылӥзы Вуколуд гуртэ. Отын азьынгес басьтӥськизы ини куно пумитан но соосты утялтон борды. Ужамзэс адӟем карымон луэ быдэс ёроссы понна. Кинъёс, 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 кинъёс лыктӥллям, куноосмы, куноосмы лыктӥллям. Вуколуд гуртысь кырӟась песянайёс дышемын ни куноосты пумитаны. Доразы вуыло шаерлэн пӧртэм сэрегъёсаз улӥсьёс. Кунгож сьӧрысь вуэмъёс но палэнтӥ уг кошко. Лыктэмъёслы тунсыко мед луоз шуыса, пӧртэм сям-йылолъёсты улӟытыны, возьматыны тыршо. Калык трос люкаське, куноос трос, а гурмы ӧвӧл. Главамылы шуим, Косарев Николай Николаевич, милемлы бадӟым гур кулэ. Луоз, пе. Гур пуктӥсьсы асьсэлэн. Вячеслав Зайцевлэн зарни киосыз. Гур пуктыны курыса, ӵемысь дораз вазиськыло. Надо вот ведро достать. Дэри ёросысь лулчеберет удысын тыршисьёс верало: доразы туризмез азинтыны луонлыкъёссы тырмыт. Синмаськымон чебер интыоссы, быгатыса ужась калыксы. Кулэ вылэм тросгес малпаськыны нимысьтыз маршрутъёс кылдытон бордын. Та дырлы кӧня ке ӵектосъёссы дась ни. Ёросысь лулчеберет удысын тыршисьёс асьсэос потазы туристъёс понна кылдытэм сюресазы. Вуколуд гуртын улӥсьёс возьматӥзы чай парон сямзэс. Милям тани армиысь, армие келян, армиысь пумитан, табере чай. Куно пумитан, табере чай юон, тани туннэ пӧрмытӥм кадь. Вуколудэ вуыса, пӧртэм турын-куарлэсь дасям чайзэс веръяны луэ, пыжиськемзэс но ушъяло. Со сяна, гуртоос паймытыны быгато кешырлэсь парем чайынызы но. Пукон корка ӝутэм беразы трос тунсыко ужрадъёс ортчытӥзы ини. Табере пуктэм корказы но пичи кадь потэ. Кулэ вылэм сое бадӟыматыны. Лулчеберет удысын тыршисьёс пусйизы: ёросысьтызы калыклэн туризмез азинтыны мылкыдыз вань. Секыт луоз, шуо, нырысетӥ вамышъёс гинэ лэсьтыны. Нош бӧрысь со вамышъёс сэзь но йыгмыт луозы. Елена Егорова, Светлана Белых, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.